Kayo. Mom yun. Sige naman, Ed, pakanto na lang. Diri kayo nagkakamera ko. Rick. Si Bonnie, unta. Rick ka mag-out. Birthday boy. Sila Bonnie. Bon. Kuya. Apil dito. Sikot. Okay, ready? Nag-ilang ko na buwan. Para sa friends, nag-ilang ko na. Nagduta ni Sto ay. Kani ligaan gihuwat nato. Thank you so much. That's our Vincent Roma. Chapo, Eastern Summer Riser versus Ormo Blue Samba Energizer. First quarter. Trouble in violation. Turnover. From the baseline, Agonia. Foul on number 31 versus Agonia. That's your first personal. First foul. Offensive foul. Number 31 versus Agonia. Second personal foul. Second team foul. Eastern Summer. Kahibaw ko mga nagkukumpas mga tuwa. Sa muna ni nila doon. May na mga beauty sa liga. It's a trouble in violation. Turnover. Substitution. Agonia out for number 9. The veteran Ortiviesa.
yun po. Foul on number 3. Silveriano. Kamao ba? Ang ganay sa isin, relax. Basa-basa lang sa mga. Third, Ayan, iwanis na. Kailan man na sila ilang duwa. Kapilar ko na sila mag-squad. Foul on number 15. Prince Nissen, that's your first personal. Warning for penalty. Out of bounds. Same ball. 14 seconds on the shot clock. Ingat kayo! Sayang ang mamananaw din eh. Sayang kayo mamananaw live. Put back. Easy. Galing ang mga import. Dili to sa una. Trabaho yun. Troubling violation. Turnover. Basta karoon nag-isig kaya po ko. Ang wa di rin ang bahay dyan. Bakong buha pa pagkit. Squarter ba gani? Sikong pa na silang bumbog-buan. Ay naman itong kwan. Bumbog. Bumbog. Hey, ay naman itong. Na sila pero di pa kamao. Kano sa sila mo Oo, sakto. Wala silang kayo O, host timing. offense or defense sila mo bukuan. Halos sila bumbu. Saba-saba lang. Modal bayad na magana sila. Buhat mo kasot. Sinanlag na ng parihaan na. Foul on number 2. Holy foul. That's your first personal.